Cheste so' 'e cient lire, reverè, è giusto la promessa, dicite a papà mio na bella messa. E già che stiamo su questo argomento vurria nu schiarimento, mi scusate. All'atu munno saccio ca ce stanno comme si fossemo tre cammarate, inferno, paradiso e purgatorio. Oh, nuje nun sapimmo niente addò precisamente l'anema 'e papà mio s'è sistemata, si 'mparaviso o pure cu 'o demmonio. Si è salvo, allora sta 'mbraccio 'o Signore e in questo caso, doppo tanto onore, Po' fa impressione mo na messa mia, eh, sa quanta paternostre e avemmarie, quanta preghiere se sente d' 'a matina nfino 'a sera. Credite ca na messa 'e ciente lire po' sullevà chell'anema 'a 'int' 'e pene? E si accussì fosse, bell'affare, e ccà se va 'mparaviso pe denare. N'anema puverella ca nun tene quacche parente ca 'a po' sullevà, resta a purgarse per l'eternità. Eh, si chesta ccà è giustizia autorizzata, padre, dicitemmello chiaro e tunno, nun simmo tutte eguale 'ncopp' 'o munno. Sapite po' che faccio? A papa mio, nu paro 'e Gloria Patri ce 'e dich'io, si nun è meglio, eh, forse forse è 'o stesso, e pe nun fa capì ca nun so' fesso e ca nun resto 'a sotto, dateme 'e solde miei ce metto 'o riesto e me ne faccio pizza a oggi arotte.